Mwynder Maldwyn. Ewan di ma nhw'n bobl glen yn tydyn, ma nhw'n bobl anwyl eithriadol, mae'n wir, pan maen nhw'n dweud, maen nhw'n wastad yn gwenu. O wedyn, da chi sylweddoli, os da chi'n rhaid wedi gwrw iddyn nhw, maen nhw'n droi y bastad mwyaf erchyll dan hael. Dyn nhw'n ffit i gael berfa os ydych cael rhywbeth y gwrw yn nhw. Sori, Holly, pwy y fama sydd yn dod o Sir Ddafaldwyn heno? Iawn, gewch chi stido fi tu allan mewn munud, oce? Ond o'n i'n coleg o gwbl o hogia Sir Ddafaldwyn, a o'ch chi'n gallu deud bod nhw'n cael magwrath dda, oedden nhw'n gwrtais, oedden nhw'n anwyl, oedden nhw'n holi am y rhieni a falle de. A wedyn, oedden nhw'n mynd allan a isgymor, wel, sy'n nhw'n cachu yn oes pan drws i de. Yn ddioliaeth rhyfedd iawn am o bobl yma. Felly, enw'r cywydd yma ydy Mwynder o Ddiawl. Dyma ardal fy nghalon, y gorau oll drwy'r ddeiar gron, a gwir o'n cwmpas yn gwae, gwir arwyr y gororau. Hen hogiau hirt o gwrtais, a gwen a llen ym mhob llais, mor fwyn ac wyn bach anwyl. Rhai fluffy, sy'n hoffi hwyl. Ein braint i ymweld a bro a meithwyr hawdd ei mwytho. Hyn, rwy'n sicr heno na troi y gnawn nhw bob tro. Rwy'n dallt bod yr awr yn dod i'r wyn llywaeth droi'n llewod. Achos rôl yfed wedyn Mwynder balch sy'n mynd i'r bin. Gwn bod nhw fod yn fwyn mae waldiwr sti boes Maldwyn. Y bastards naiff lam bastio bob dyn heb ei nabod o. Lethal di hogia plythyn. Rhain rhyw wad i unrhyw un. Dyrnant drwy nos a dyrnau, yn wir hallt heb drigarhau, yn un stad mi a studant hen wir cas dros hanner cant. Yn y dafarn mewn darnau, mae siŵr cawn cyn amser cau ryw frawd yn dyfod ar y frys, yn drasig o ddidrwsus. I wadlo cyn dangos pidlen, i bladres o lodes len. Ar y pwl tra ar y pys, yw bywyd gwir o bywys. Fel moch, fel gwylliaid cochion, yr hagra unt drwy'r ddeiar gron. Ond, ist. Gwell, cadw'n ddistaw. Neu mi gliwch drwy ddrwm y glaw rhyw ben cyn cysgu heno, sŵn fel cwn yn mynd o'i co. Sŵn chwil ar nos yn chwalu, senario ddwys, sŵn awyr ddu, sŵn ffrwydrol, sŵn marwolaeth, sŵn y gwaed a synau gwaed. Sŵn llanast, sŵn bwl mastiff, arwyn groi yn dyrnu gryff.